Tagalúir ólas istí sa chuid sin ríomhphoisteanna, text messages, altainna nuachta, tuairiscí achan rud mar sin a bhaineann le Jeffrey Epstein. Ach sa bhíide tá insna cáipéisí, cé atá ólas agin faoin nasc a bhí ag Jeffrey Epstein le héireann? Maid le Epstein agus éan. Teach gin gur tháinig Epstein go héireann sa bblion ghafí leis a dá. Bhí cruniú an ag an am sin mas féidir an cruniú hóirtead hála sé sin in san Four Seasons in Ball Bridge hanig daoine mór a rá, daoine clúteacha, daoine ar bhfuil cuach dacu, ceannlínte idirnáisiúnta agus cruniú a bhí an den Sky Acma. Cruniú Olchruniú agriú ag an Washington Academy of Achievement agus sin do gine sévra agus an rud a bhí si gur dhéanú na daine ó teannach seo hort le chéile nis ní mór dúna rá hananan bheith luúte agus san chuid Epstein agus éon rud mícheart nó mí ompur nó rud a mí mar sin a bheith chutha i de le. So ach cé bhí an ag an cruniú seo na bhí Bill Clinton an, bhí Mikhail Gorbachev agus bhí an senador George Mitchell. Agus cén fá glasagin bhí Jeffrey Epstein an sin. Well, bhí Jeffrey Epstein an sin de bhrí gur billioné bhí an aró ceanga le go lór daoine agus bhí sé har a bheith abalta ócaidí den cinál seo úsáid hon dul a bhaimar riní agus mar sin ach hananan a bheith i láthair Jeffrey Epstein ag am bháin nó buú leis agus chuir nó éagúir de cheanal ar béar náithe. Hané sin an rud atá daoine ré ar charabí. Tá se samúil go raibh ruchtain ag Jeffrey Epstein ar na daoine cuachta se daoine le airgid agus go raibh tionachar aige ar daoine den tuairt sin bhfuil agad daoine le cuach, daoine a bhí buinteach leis an flitiach, daoine le airgid agus go raibh sé sin cinneal ina másc. Ach tá agin nar bhí sin an taon cuairt a thug Jeffrey Epstein ar an tíir seo. Honné seo chur go heach caiimid gur duine an séver a bhí an. Agus gur duine a bhí an a bhainistí airgid riní eile. Sin rud a bhí an hedge fund manager a bhí an. Agus bhí sé har bheith maiige. So leis an cuach sin agus leis an abaltach sin agus leis an chuma sin bhí sé ébalta buúla le golóir daoine agus anna chud sonnach a rás go héad an náithe. Agus ní a bheith éire an cloch ba bhó ar fáid drín Jeffrey Epstein ní mórú a ré. Ach bhí se in éad an hána dúirt a bhí lá a páirsanta sin David Rogers go raibh se minic go leor in éan. Is an éadú is a bhblion níé nach sa sé hanig se ó nuach go bailla clia le seach baisnéirí agus ina measc Elizabeth Johnston buinean sí leis an chlán Johnson & Johnson is cólach Johnson & Johnson mud arca tú i de cheomar fáca feici tú go dé cill le sin sa céad lá eile thuis an teitlan a rá ó bhile clia go Port Láige gan Epstein ar board agus an sin thuis se a rá go páras in dhé sin. Nis bhí Haró Epstein i dul ar Ryanair. Bhí Eitleán híananig agus bhaint úsáid as an Eitleán híon. Ní amháin thona híon agus a cháirde á iompar ach mar chun cinál gáí anú do riine má bhí daoine éirithe géirí gáil ó as go hat bhí siad able to scarte chur ar Epstein an jocolad codúlam. Aró chalín yoga ar board an Eitleán seo amantí well tá fianna seán a léiríonn go raibh. Han an sé sinnas a rá má bhí duine airithe ar board an Eitleán sin go raibh chalíní óga ar board an Eitleán ag an am céarna. But nuair mar de bhrí go raibh an Eitleán príomhateach ige thuca leis go leor rudaí ana go háit gan fis ceart a bheith ag daoine marialar sin. Nis deir an MP de chus DUP Carla Lockhart gur thug Epstein cuairt ar Seachtain Hillsborough sin a gromlan ag an dtíon dúnan seo ar laiad uair a bháin na sin teach de chud hálach réige na Bretagne agus tá si géirí sinna istrú agus mar sin de ach ní léir cean far ó sé teach go héan agus ní léir an chud is smó go déhí ar bunaige agus é sin an seo.